Sachen. Vondoag woa wie een kjlien bät räden von de Bibel. Un wan hia soo sent, sent sea junk em Gloowen, veleicht sellen see daut nich too soo direkt nämen, nä? Wäajen, ekj weet daut wie hauden mol Bibelstund, un met eene Grupp waut noch junk em Gloowen wia, un dan deed wie uk äwa Sachen äwagonen, un dan deed wie veleicht noch väl Trubbels von, un äwa Sachen räden, oba bie ons dan säd, dit jlikjt wie nich soo. Wie wudden doa wada bloos de Bibel studieren. Soo, dit es nich soon scheena Thema fa doa, nich? Oba wie soo ieescht mol, like, soo wie daut de oole Huachdietsche, de ieeschte Äwasatunk, ooda onse Dietsche, ooda? Jo, daut es Thyssen, nä? Ah, okay, es daut, no, daut es, okay. Du meenst dee waut see emma tus hauden. Dee waut wie von tus kjrieen. Hast du eene jekjräajen? Ekj hab uk eene jekjräajen, jo. Dee steit tus em Schaup, jo. Okay. Nä, du brukst dee oba. Nä, nä, mie interessieet de Bibel sea. Daut es een von miene Lieblingsthemen. Ekj hab sea Respekt fa un Ea aunjegonen met daut. Jo, ekj bruk dee nich, ieeschtlich, ekj hab nich väl dietsche School jehaut, oba dee haft een Fäla fa mie, daut es eene katoolische Bibel. Väle Menschen weeten uk nich, daut dee Bibel waut dee brucken, daut es katolisch. De eensje Unjascheet tweschen de katoolische Bibel un de christliche Bibel es de Apokryphen. De Apokryphen sent biejedonen worden von de katoolische. Daut es een bät soo aus wan wie wellen noch een Thema äwagonen äwa Bieekja. Oba krakjt wäajen Bieekja, de katoolische Bieekja, de katoolische Kjoakj, dee deed soone Bieekja doa moaken, waut scheene Bieekja wudden sennen toom läsen, oba nich mol aules, I mean, some von de katoolische äare interessante Lieren komen krakjt von doa. Soo, jo, no, ekj doo nich, ekj doo aulemol Enjlisch läsen, ekj jleew, waut jie veleicht aul jehieet haben, dee sent, oba, jo. Jo, no, ekj jleew uk, un daut, wie daut sajen, daut es de katoolische Bibel. Ekj jleew, daut es wichtich, daut onse Dietsche een kjlien bät loosloten von, jo, soo sea faust aun de Gloowen, dit es de rajchte Bibel. Un soo, mie jinkj daut soo, ekj hab mie kjeenmol jefroacht, aus daut rajcht wia, soo aus wie läwen deeden. Ekj fruach mie uk, ekj juach bloos, dit es woo wie daut haben, dit es woo wie aula daut doonen. Ekj fruach mie uk, bloos ekj haud soone groote Angst opp ons un mie, un dan funk ekj mie to froagen, waut es loos, wuarom hab ekj emma soone Angst vestoawen? Un wie wieren oba soo met de Säwen, wie wudden nich soo Angst haben. Un dan funk ekj opp eemol aun Dinja aun to froagen, nä, wie deeden kjennen daut bie de Bibel. Un dan wia ekj ons aun, wie wieren Apokryphen bennen. Un ekj wist nich, waut daut wia. Un ekj jleew, hia sent soo väle, waut daut woaren hieren, weeten nich, waut daut sent. Waut kaust du emma kort äwa sajen? Äwa waut? Äwa de Apokryphen. Oh, krakjt daut, waut ekj säd, daut sent Breew. Oh, du sajchst, dee wieren toojedonen, nich? Jo, daut wieren Breew, waut dee jeschräwen wieren, de stelle Joaren. Un ekj woa en dit aula vesäkjen nenn to gonen, oba tweschen daut Oole Tastament un daut Niee Tastament sent de stelle Joaren, sent 400 Joa, wua Gott nich sikj jeopenboat haft, kjeen een Wort, ooda dan stelle Joaren sent jenant worden. Oba jo, I mean, dee Bieekja, dee dan de Bibel wadasproaken, doa sent Dinja bennen aun dee Bieekja, waut, wan du daut läsen deist, un du deist de äwaje Bibel läsen, dan woat sikj daut, dan woat dee selfst waut sajen, dee woat irjent waut jäajen sajen von daut, waut wie jleewen. Dit es de Bibel, waut wie jewant sent, daut es de christliche Bibel. Un dan wudd wie eefach sajen, daut es jeinspirieet von Gott. Un wie kjennen eemol dän Varsch läsen ut 2. Timotäus, Kapitel 3, un Varsch 16. Un dän mott wie läsen. Daut sajcht, aule Schreft es von Gott, es Jeist aunjejäft un nutzlich toom Lieren, toom Äwafieren, toom Trajchtwiesen, toom Enrichten en Jerajchtichkjeit. Okay. Soo, ons Trubbel es, daut sajcht, de Enjelsche sajcht all scripture. Wan du daut Wuat all nämen deist, un dan deist du hia irjentwaut bie, wie de Apokryphen. Du deist hia noch bie, dan deist du doa waut too. Daut sajcht aule Schreft. Un de Schreft, daut es een sea, sea oola Thema, oba de Schreft deit von Moses Kapitel 1, Varsch 1, gaunz derch Openboarunk 22, sikj niemols wadasproaken. Een Mensch, waut nich von nieen jebuaren es, dee woat veleicht eemol jleewen, daut dee Woarheit, daut dee wadasproaken deit. Oba ekj hieed aul, ea dee opp iernst de Computers opp iernst opp dän Wajch wieren, en de lota 80a Joaren, dan hieed ekj daut aulmol, daut dee hauden de Bibel en een Computer nenjedonen. Un dan hauden see dän Computer daut soo jeprogrammt, daut dee sull sajen, wua dee sikj wadasproaken deed. Un dee deed sikj nich een eensjet Mol wadasproaken. Buta dee deed de Apokryphen doa mank, un dan woascht selfst met eemol fa de Doot jebäden, waut moakt daut fa een Senn? Un soone Dinja wudden mea sennen. Oba jo, fa mie es daut de kautolische Bibel un ekj bliew von daut wajch, jo. Jo, no, ekj stem die noch aun. Soo, bloos met dit mol aunfangen, ekj wull mol jlikj een kjlien bät een Hinjagrunt vetalen von von de Bibel. De Bibel es soont, waut mie sea jeinteressieet haft, daut haft mie mien Läwen jebrocht. Daut es eene lenjre Jeschicht, ekj woa dee nu nich vetalen, oba bloos met de Bibel läsen. Ekj fua noch nich no de Kjoakj, wie wonden en Enjlaunt, wie wieren auleen. Un ekj funk aun de Bibel to läsen, un woo mie daut soo wiet jerieekjt haft, wada aus Gott deed mie daut rejieren, deed mie daut aunbrinjen. Ekj funk bloos en Matäus Kapitel 1, Varsch 1 aun, funk aun to läsen. Un ekj moakj, meist boolt, hia es waut besondret. Un doa passieet sea väl. Soo, mie haft de Bibel emma jeinteressieet von dan. Un wan ekj soo oppjetrocken wia, wan daut nich em Huachdietschen jeläst wort, dan wia daut oajch, un ekj kunn oba nich Huachdietsch läsen. Dan neem ekj miene enjelsche Bibel, de King James Bible, un funk aun to läsen, un daut es woo daut Läwen dan en mie nenkjeem. Un met daut wull ekj bloos mol jlikj een kjlien bät vetalen von wua de Bibel häakomen deit. De ieeschte fief Bieekja, daut sent de Moses Bieekja, na, wie nanen dee emma ieeschte, tweede, dredde, vieede un fefte Mose. Opp Enjelsch sent daut Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers un Deuteronomy. Dee haft Moses mol jeschräwen. Un soo haft daut aunjefongen, un soo es dee en Hebräisch jeschräwen worden, gaunz bat daut latste Buak em Oolen Testament. Daut es von Profeeten toopjestalt worden. Un dan fangt daut Niee Testament aun, un dee fangt dan en de Joaren aun, meist fuaz no däm waut Jesus em Himmel, de Himmelfoat, un woo wie meist uk, woo wie de Himmelfoat haben. Un doa fangt daut dan aun. Un eemol een poa Wieed, soo de Oole Testament, dee wia von Hebräisch dan äwasat en Latein. Opp Dietsch wudd wie daut Latiensch nanen, Latino. Un de Priesta, dee läsden bloos, dee läsden Latino, dee läsden Latein. Un de Menschen, dee kunnen oba nich de Sproak vestonen. Un dan wia doa de groota Disconnect, daut wia loosjehoakt. Doa wia nich een Hoaken tweschen de Menschen un de Bibel, wiels dee wia opp Latiensch jeschräwen. Soo, de Priesta wieren de eensje, waut daut jelieet worden wia. Soo, wie haben daut dan doa, un dan en 2000 Joa trigj, dan fangt daut Niee Testament aun, dan fangen see dän aun to schriewen. Un waut wie haben es griechische Bieekja von daut Niee Testament. Un dan wia daut soo staut, un dan wort daut, daut ieeschte waut dan äwasat wort, wia dan, aus daut hia gaunz kloa metkomen deed, daut ieeschte waut dan äwasat wort no Latein, wia en de 310 Joaren. Doa irjentwua, de kautoolische Kjoakj haft hia dän Nomen von, dee haft aunjefongen en de 312. Bat de 312 wieren de Jinja, wieren de ieeschte Joaren, de mieeschte Jinja, well, de latste Jinja waut doa jestorwen es, wudd sennen 90 no Jesus. Daut wia Johanes, dee wia 90, aus, irjentwua 90, un de aundre, dee wieren en de 60 Joaren jestorwen, un dee hauden dan jeschräwen. Soo, dän latsten Johanesbreef, un ekj jleew Openboarunk uk, irjentwua 90 Joa no. Soo, dan haben wie von 90 bat 312, waut dan soone Mana daut wiedajäwen. Weetst, wie haben Beschriewungen von soone Mana, woo dee haben Breew jeschräwen, om Dinja erkjlären to aundre Kjoakjen. Hauden dee nich aules, soo aus wie daut nu haben, en ons oppjeschräwen. Un soo daut es doch uk bie de 300. Un dan von de 312, doa deed Konstantin sikj dan bekjieren, un sea loosbruckich daut Wuat. Oba dan muak hee de Welt eene christliche Welt. Un dan deed hee daut aunfieren, un daut doa eene Kjoakj wia, un dan wort de Bibel äwasat en eene soone Sproak, daut see dan vestonen kunnen, daut wia Latein. Soo von de 312 bat de 1300 Joaren wia de sas Mischens doa. Un de auljemeene Mensch, dee kunn daut nich mea vestonen. Un dan noch doatoo, väle kunnen äwahaupt nich läsen. Wan dee to Kjoakj fuaren, hia met Latein doa, daut kjemt noch nich aun, wiels dee hieren daut nich en äare Sproak. De baste Wajch toom de Bibel vestonen es, dee en onse Sproak vestonen. Soo dan wia doa de Tiet, waut doa dan soo stopp wia. Soo dan en de 1300 Joaren, dan wia dan John Wycliffe. Daut wia een Priesta, un dee kunn daut Latein läsen. Un dan wia dee sea bejeistat noch von de Bibel wia, un dee wia sea, dee wia een jebuarna Mensch, un dee wia sea doaropp, daut dee wull Menschen halpen met daut Wuat Gottes. Un dan deed hee de Bibel äwasaten en Enjelsch. Daut wia de ieeschte. Dee wia en 1384 storf dis Maun, dee wia 54 Joa oolt. Un en dee Tiet haud hee de Bibel äwasat en Enjelsch. Soo daut nanen see de Morgenstiern von de Reformation. Aus de Kjoakj fresch oppwakjt, dee bliewen, dee fresch, de Kjoakj es niemols utjestorwen. Ekj weet daut daut von 312 bat de 1300 Joaren, dan wudden see veleicht sajen, de Kjoakj wia nich opp iernst, dee wia doot jewast. Daut kjenn wie, ekj jleew, daut de ieeschte jewast. Bloos dee wia soo sea stell un soo sea too, wiels dee kunn nich läsen un vestonen. Dan haben wie von de 1300 Joaren, waut de 1500 Joa. Soo de enjelsche Bibel, waut wie haben, de King James, dee woat dan lota noch äwasat, oba dan woat dise John Wycliffe siene Bibel jebrukt, om de King James auntofangen. Soo daut wia de ieeschte. Un dan hab wie Martin Luther, waut de dietsche Bibel, waut väle Dietsche brucken dan, äwasat. Un bloos daut, waut wie ieescht aul von räden, daut de kautolische Bibel haft noch de Apokryphen doabie. Dit es Martin Luther, oba hee haft nich de Apokryphen doabie. Un soo de 1500 Joa, bie dee daut äwasaten no Huachdietsch. Soo dan hab wie doa, un ekj denkj en Dietschlaunt, eent von de Uasoaken, wuarom Plautdietsch aunfangt doa weinja un weinja to woaren, wia krakjt wäajen dee woat en Huachdietsch äwasat. Soo, wie haben doa dän Stroom doa, un ekj denkj, daut es een wichtja Stroom, wua wie kjikjen dan, daut wie daut weeten, von wua daut kjemt. Soo, ekj woa daut noch eemol gaunz kort toopnämen, daut wie daut vestonen dan. Soo, wie fangen aun met Moses, wua Moses de ieeschte fief Bieekja jeschräwen haft, dan es doa aules en Hebräisch jeschräwen worden, waut em Oolen Tastament toojemieet woat. Un daut woat dan, un daut sent, aus ekj ieescht aul säd, daut sent 400 Joa tweschen dem Oolen Tastament un dem Nieen Tastament, un daut woat emma de stelle Joaren jenaut. Daut hab wie doa dan, daut es aula Hebräisch. Dan fangt Matäus Kapitel 1 aun, un dan, daut es aula en Griechisch. Un soo dan hab wie Hebräisch un Griechisch. Un dan en 300 Joa, dan woat daut en Latin. Daut Oole un daut Niee woat beides en Latin. En Latin, en Latiensch, woo wie opp Dietsch sajen, woat daut aula en Latiensch nenjegonen. Un dan blift daut doa bie de 1500 Joa. Un daut es wua daut dan aunfangt to endren. Ekj weet nich, aus du irjentwaut fa Froagen hast äwa dit, oba eemol, daut es eemol een Äwablikj, daut es sea kort toopjenomen, daut, un dit woat väl dolla en Empfindlichkeiten doa noch nenn, ekj woa Empfindlichkeiten doa noch nenn, dän Latin Vulgate, daut weet ekj nich gaunz krakjt, doa sie ekj nich gaunz soo krakjt secha. Ekj jleew, daut wieren säwen Mana, waut daut mol äwasaten deeden, 70 Mana, waut daut mol äwasaten deeden. Oba jeweenlich, waut ekj wudd hia nu noch jlikj en Empfindlichkeiten rut to häwen, waut doa jeweenlich wudd sennen, es daut wudd eene Grupp Mana sennen, waut daut wudd, fa een Biespel, wan jie de King James nämen dan, doa wieren 150 Menschen, waut daut äwasaten deeden, un dan deeden dee, dan hauden dee dree Gruppen von Menschen, dan wudden dee ieescht eene Grupp wudd daut äwasaten, un dan wudden dee daut toopnämen un jäwen daut näakjste, un dan deed daut derch, un soo daut jinkj daut dan derch, daut doa nich Fäla wia. Martin Luther, daut deed eena auleen. Un ekj jleew, dee haft wäajen goode Oabeit jemoakt. Dee must hia ran un sikj vestäakjen wäajen hee haud jäajen de kautolische Kjoakj jeschauft. Un vestuak sikj nich wäajen irjentwua en een Kassel wada vestäakjen un äwasat de Bibel. Un doawäajen hab wie daut. Un ekj jleew, daut es sea scheen. Oba jeweenlich woat daut von eene Grupp Mana, un wan ekj hia wudd bloos een Dinkj sajen, äwa dee, waut doa nu äwasat woat, dee heet de Kjennichsbibel, dee, waut doa nu äwasat woat, daut es een Plautdietsch. Jo, daut wia een Plautdietsch. Un wie woaren lota noch von Plautdietsch haben. Ekj deed nu eemol bloos mol de History von de Bibel äwagonen. Oba de plautdietsche Bibel, dee woat uk von dree veschiedne Mana äwasat. Un ekj denkj, irjentwua, wua de Weisheit es, doa woat dolla nojeseenen äwa waut es hia, meent, un wie woaren noch von paraphrase vetalen, daut meent Wuat fa Wuat, un wie woaren daut noch met aula aungonen. Oba ekj jleew, daut es wichtich, daut mea aus een Maun daut bekjikjen deit. Un, jo, soo daut sent noch een bät mea. Ekj wudd eene Froag, wan du rätst äwa Latiensch. Ekj jleew, onse Dietsche jleewen, daut es dan aul Huachdietsch, oba daut es eene aundre Sproak, nä? Spaunisch. Okay. Daut es Latien, jo. Latien, aulsoo, daut es Spaunisch. Un soo, waut du sajen es, soo, ieescht haud wie King James, aus wudd de ieeschte sennen un waut doa wudd opp Enjlisch sennen. No, John Wycliffe siene. Okay, daut wia, oba waut fa Sproak wia daut? Daut wia uk Enjlisch, daut wia enne 1300. Okay. Dan von doa wia King James. King James, un dan von doa es de Latin. No, de Latin wia ea. Okay. Soo, woa daut noch eemol äwen. Wan du daut nich krakjt jekjräajen hast, dan woa de aundre daut, woa daut eemol aunfangen. De hebräische wia jeschräwen von 1 bat 1 Oole Tastament, daut wudd dan 400 Joa ver Christus, wudd daut toojemieet haben, Hebräisch. Un dan hab wie daut Niee Tastament fangt aun, daut es Greek. Un dan jeit de Welt wieda, dan de 300 Joa, dan woat daut äwasat en Latin. Okay, okay, daut wudd dus en Spaunisch sennen. Jo, Latino, Portuguese, aul dee Latin languages, dee, en de kautolische Kjoakj, de Priesta musten aula no de School gonen, un doa wort de Latin jelieet. Daut wia de Sproak, jo. Okay. Soo, un ekj weet jo, Spaunisch es noch ver Huachdietsch. Jo. Un soo, un dan wan wie dan nu von Spaunisch, dan es nu daut, dan es de Enjelsche, de King James. Un dan wudd de näakjste wudd Huachdietsch sennen. Jo. Okay, un dan sent wie bie Plautdietsch. Jo, un dan daut woa wie de näakjste Mol. Jo. Soo, oba ekj jleew, dit woat ons sea halpen, om daut wie dit eemol woaren toop kjrieen. Un ekj weet, hia sent soone, dee woaren nich sea interessieet fa sennen. Un oba dit woat jreenen. Dit es, wie woaren lota noch von Bieekja räden. Dee woat dit sea interessieren. Un ekj jleew, dan doa de Information, nich? Un oba ekj jleew, dit es wichtich, daut wie weeten, daut nich de Huachdietsche es nu de echta, de gaunz ieeschte, de baste Bibel. Un dan es dan aules hia inspirieet von Gott, nich? Jo, wie woaren de näakjste Session, woa wie noch Hebräa 4:16 uk met aun. Jo, un dan uk von, woa wie mol en Details, waut hab wie von Dietsch jebrukt fa Details? Empfindlichkeit. Empfindlichkeit, un dan gonen äwa Plautdietsche un Huachdietsche un Enjelsche, woone wie läsen dan veleicht, un jo, woone wie veleicht toloten dan, un woo wie dee dan toloten, nich soo? Jo, un mucht Gott junt hia sennen, dit rikjlich säajnen, wan jie hia mea Froagen äwa haben, dan roopt mie wellich aun, mie es emma goot, ekj sie väl em Trakta dan, un fa oba nich too lang bliew ekj. Un dan freit mie, wan ekj met Frau, dan rät mie aun un haft uk Froagen. Un soo, dan kjenn wie dit hia soo noch derchgonen. Un soo, mien Phone Numma es 806-401-1197. Un vejät nich to subscriben un to liken. Soo.